Tere! Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis räägin ma teile sellest, kuidas gümnaasiumilõpetajad oleks võinud siis 2014. aastal laia kursuse esimese osa kolmanda ülesande lahendada. Loomulikult võib ju valida ka mõne teise lahendamise meetodi, aga räägin just sellest, et kuidas seda võiks teha võimalikult lühidalt. Ja ka õigesti. Nüüd eksamiks valmistumisel ma kindlasti soovitan teil kasutada gümnaasiumi tööraamatu esimest ja teist osa, mille võite tellida kooli kaudu, aga mida on võimalik siis ilmselt saada ka Rahva Raamatu või Apollo Raamatu kauplusest, kui kool selle tellimisega ei vaevu tegelema. Niisiis, lähme ülesande juurde ja näete, meil on tegemist siis sellise ülesandega, kus on antud kahe funktsiooni graafikud ja esimene küsimus, näete, on siis siin meie jaoks praegu loomulikult selline, et milline graafik vastab siis millisele funktsioonile. Ning me peame siis mida tegema? Viirutama nende joontega piiratud kujundi, mis ilmselt terve mõistusega inimesel ei ole väga keeruline. Nii et näete, viirutame selle kujundi ära. Ja igaks juhuks ütlen, et ärme pane sinna täppe või joonista märtsijäneseid või midagi muud, et ikka viirutame, sest vastasel juhul võidakse see lahendus ka valeks lugeda, kui me sinna täpikesed paneme. Nüüd märgime mõlema graafiku juurde ka funktsiooni nime. Nii et seda oleks meil siis kasulik teha selles mõttes, et pärast siis, kui me hakkame siin midagi arvutama, siis vaatame, et missugust graafikud me siis hetkel kasutame. Nii, esimene ülesande osa meil on lahendatud, nii et vähemalt ühe punkti oleme teeninud ja eksam on sellega ka tehtud. Aga tõenäoliselt me ei ole tulnud eksamile selleks, et ühte punkti saada, et ikka kolm punkti peaks see kuidagi kätte saama. Niisiis, esimene osa on tehtud ja nüüd siis teine osa. Arvutame selle viirutatud kujundi pindala. Kõigepealt saame ju aru sellest, et tegemist on integraali kasutamisega, me peame leidma siis integreerimise rajad. Nii et lahendame siis, näete, võrrandi miinus x-i ruutliita 6x-i miinus 5 on võrdne 5 miinus x-iga ja saame kätte siis rajad, kuigi need paistavad ka jooniselt. Et rajad peavad meil tulema tegelikult 2 ja 5. Aga ilmselt ikkagi oleks see väga viisakas, kui me selle lahenduse siin ka kirja paneme. Nüüd ruutvõrrandi lahendamist ma vahepeal ei kommenteeri. Oleme siis nüüd jõudnud sinnamaani, näete, et meil see ruutvõrrandi lahendid kohe ilmuvad siia ekraanile ja need lahendid on tõepoolest 2 ja 5, nii et ega siis see pilt ei petnud meid ja ruutvõrrandid me oskame ka lahendada ja loomulikult siis mõistlikul viisil, et mitte siis üldise lahendi valemiga, vaid ikka taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga teeme seda asja. Nüüd tuleb meil siis leida määratud integraal, õigemini siis välja arvutada. Ja nii nagu see pinnatüki pindala siis selle arvutamine meil käib, me peame siis siin, näete, vaatama, et me arvutame siis integraali kahest viieni ja ülemise joone võrrandist me lahutame siis alumise joone võrrandi, nii et integreerimise rajad
on näete siis meil 2-st 5-ni. Nii ülevalt piirab seda pinnatükki näete siis ruutfunktsioon, ruutfunktsiooni graafik täpsemalt öeldes. Ja alt lineaarfunktsiooni graafik. Nii et nüüd tuleb selline tuim arvutamine, aga siin peab olema nüüd hästi tähelepanelik, et märkidega ei eksiks. Nii et me teeme siin ka natuke peast arvutamist, et me ei pea kõik asju siin otse kirjalikult välja arvutama. Nii et jääb meil siis miinus x-i ruut, edasi loomulikult tuleb meil siis 7x-i plussmärgiga. Ja arvudest miinus 10. Ja nüüd integraali leidmise juures ma midagi siin tõesti ei kommenteeri, et x-i kuub kolmandik, 7 korda x-i ruut kahendik ja 10x-i, nii see lugu meil siin käib. Loomulikult me peame kogu selle loo panema siin sulgudesse ja märgime siia siis integreerimise rajad. Kui me sulgusid ei kasuta, siis võib juhtuda selline asi, et see eksamitöö parandaja saab aru, et ainult 10x korral kasutate rajasid ja ülejäänd oleksid just kui siis mingi hulkuv kaks liige seal ees. Nii et eksi arvamuste vältimiseks loomulikult oleme siis oma lahenduste vormistamisel igati korrektsed. Ja näete, asendame nüüd siis ülemise raja, nii et kasutame siis Newton-Leibnitsi valemit, mida ma küll siia välja ei kirjutanud, aga me teame seda peast niigi. Nii et nüüd on puhas arvutustöö, mida ilmselt mul jällegi vaja ei ole kommenteerida, nii et palun jälgige, aga loomulikult oleks võinud ka teha nii, et kes soovib ise nüüd arvutada, siis paneb video seisma ja teeb selle arvutuse ise ära. Ja siis võrdleb, et kas need tulemused tulevad meil siis samad või mitte. Vahepeal ma siiski nii palju siin kommenteerin, et neid arvutusi loomulikult võib ju siin taskuarvutis lihtsalt taskuarvutiga läbi lasta ja kogu lugu, aga ma kindlasti soovitan siis taskuarvutil kasutada seda nii-öelda murdude klahvi, tähendab, et ärme lähe sellele libedale teele, et me hakkame ümardama siin. See ümardamine annab meile mõnikord ka sellise siis ligikaudse vastuse ja see ei ole nagu päris siis korrektne ja seda nagu ei aksepteerita, nii et midagi läheb seal eksamitöös kaduma. Nii et pindala 4,5 pindala ühikut, et me ei saa kirjutada, et 4,5 ruut sentimeetrit või ruut kilomeetrit, vaid 4,5, 4,5 pindala ühikut või siis 4,1 kahendik, kui oleks siis kuidagi. Nii et paneme vastuse korralikult kirja, et küsimus oli, mida siis küsiti pinnatükki pindala, nii et ka kirjutame, et pinnatükki pindala on. No loomulikult, kui ta oleks kirjutanud, et S on võrdne 4,5 pindala ühikuga, et siis oleks ka kõik nagu korras olnud. Ja nüüd ilmselt jällegi tasub üle vaadata, et kas me oleme kõik selles ülesandes ära teinud, et kas eksamil ikka nii palju aega jääb, nii et oli näete antud kaks funktsiooni oma graafikutega. Kõigepealt viirutasime ära, mitte ei täpitanud ega ei joonistanud sinna sellised ürgaaegsed loomi, vaid tegime nii nagu oli öeldud ja arvutasime ära pinnatükki pindala. Et leidsime pinnatükki pindala ka, saime 4,5 pindala ühikut ja sellega on meie ülesande lahendus siis lõppenud. Nii et kohtumiseni järgmistes videotundides, aga seniks teile kõike head.